Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Даша Шархунаев. Ноябриин 18-һаа 21 болотор Улаан-Үдэ хотын бүхы театральна талмайнуудта «Алтан баг» гэһэн мүрысөөн үнгэрбэ. Тус мүрысөөнэй илагшад болон тэдэнэй найруулагша, Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Ольга Ранжиловатай хөөрэлдэебди. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. За, таанаднай нэгэ түрүүн өөһэд тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Би Ольга Ранжилова, нэн түрүүн Буряад театрай зүжэгшэн, тиимэһээ үшөө номин хүүгэдэй театрай хүтэлбэрилэгшэ. Тиимэһээ мүнөө гээд танилсуулхаб, минии шабинар Алдар Цынгуев, юһэдэхи ангиин һурагша, Марина Мункуева, табадахи ангиин һурагша, Энхэ Дашибалданов, наймадахи «Б» ангиин һурагша. Эдэ хүүгэдүүднай бултадаа номин гэжэ театр соо хабаададаг. Би лицей-интернадай урилгаар манай Буряад театрай зүгһөө 2024 ондо хүдэлжэ эхилээб хүүгэдтэй. Тиимэһээ мүнөөл хоёрдохи жэлнай ябажа байна. Тиигээд юун, мүрысөөн тухай потом. Тиигээд манай мэдэхээр, та нёдондо баһал энэ мүрысөөндэ хабаадаһан байнат даа. 24 ондо «Алтан баг» гэжэ мүрысөөндэ хабаадаад, гран-при шүүһэн байнабди. Энэ жэл хабаадаад, баһал гран-при шүүгээбди. Тэрээндээ ехэ баяртай байнабди. 24 ондо шүүхэдөө 12 хүүгэд Москва хото, Санкт-Петербург хото ошоод ерээ һэмди. Тиигээд энэ жэл баһал Москва хото ошохобди, гран-при шүүгээ хадаа. Тиигээд энэ мүрысөөн тухайгаа, хэр хабаадаа гээшэбта, хэр бэлдээ гээшэбта, тэрээн тухайгаа тодорхойгоор. Энэ мүрысөөндэ 24. Так, юундэ нэжээн. Мүнөө танда хөөрхэ. Аха. Но, мүнөө хуу бэлдэжэ ябагты, юу гэжэ хөөрхэ, аха. Алдар, Марина, Энхэ. Аха. Энэ жэлдэ 24 хүүгэдэй театрнууд хабаадалсаа. Тиигээд 24 театрһаа илажа гараабди. Тиимэһээ энэ жэл, үнгэрһэн жэл «Тимур и его команда» гэжэ зүжэг табиһан байгаабди. Буряад хэлэн дээрэ наадаабди. Энэ жэлдэ «Галта мэнгэнүүд», ородоор оршуулха болоо «светлячки». Энэмнай хадаа япон уран зохёолшоной Асуюки Носака гэжэ «Могилы светлячков» гээд зохёол бии. Тиимэһээ аниме кино, мультик гээд бии, бултанда мэдээжэ. Тиимэһээ өөрын һаналаар тааруулаад, буряад хэлэн дээрэ табяабди. Буряад хэлэн дээрэ манай буряад арадай зүжэгшэн Надежда Михайловна Мунконова оршуулга хэжэ үгөө. Тиимэһээ хүүгэднай буряад хэлэн дээрэ «Галта мэнгэнүүд» гэжэ зүжэг наадаад, гран-при шүүгээ. Тиигээд энэ зүжэг тухайгаа, ямар удхатай гээшэб, юун тухай бэ гэжэ хөөрыт. 1945 ондо болоно. Аха дүү хоёр эжынь наһа барана, абань баһал дайнда дайлдажа, баһа наһа барана, тиигээд хоюулханаа үлэнэ. Тиигээд ахань яагаад дүү басаганайнгаа хойноһоо харанаб. Тиигээд сэхынь хэлэхэдэ, би бодоо һэм би, нээрээ хоюулаа амиды үлөө һаань һайн байгаа. Тиигээд зохёолдо хоюулаа наһа барана ха юм даа. Тиигээд баһа яагаад зохёолдонь бэшэгдээтэй бэ, тиигээд зүжэгнай табигданхай. Зүжэгээ дүүрэхэдэ, одоол булта хуу уйладаг, юундэб гэхэдэ, дүү басаганыньшье наһа барана, аханьшье наһа барана. Тиигээд ехэ багашуулшье харахада, томошуулшье харахада хуу уйлаа. Сэхынь хэлэхэдэ, хүнэй зүрхэ, сэдьхэл хүдэлгэһэн зүжэг гэхэ байнаб. За, тиигээд үхибүүдтэеэ һайнаар танилсаябди. Би Дашабалданов Энхэ, лицей-интернадай һурагшаб. Тиихэдээ номин театр тайлдахандаа би һонирхолтой ерээб, харахадам Ольга Анатольевна байгаа. Тиихэдээ тиигээд харахам, ябахагүйб гэжэ һанааб тиихэдэ нэгэ. Тиигээд хоёр раз ошоод, хараад, гоё байна гэжэ. Тиигээд ошооб. Ши тиихэдэ энэ зүжэгтэ ямар дүрэ наадаабши? Зүжэгшэн, рассказчик гэжэ. Уншаһан болонош. Би зүжэгшэн болооб. Бүхы юумэ байхадань би хөөрэнэб. Хайшан болоноб, юун болоноб. Тиигээд шинии һанахада, Хүндэ байгаа гү? Хүндэ. Удаан бэлдээгты? Үгы, 2 неделя соо. Эхилхэдээ сентябрь һарада аалиар эхилээбди. Тиигээд баһа өөрөө би ажалтай хадаа, хүүгэдүүднай энэ тэндэ баһа хабааданхай, ехэ сүлөөгүй, намһаа сүлөөгүй зон. Тиимэһээ одоол хоёр долоон хоногой үлэхэдэ бултадаа суглараябди, хэебди, тиигээд лэ бүтээгдэһэн зүжэг. Тиимэ. Театрһаа гадна ши ямар юумээр һонирходог гээбши, хэн болохоо һананабши? Мэдэхэгүй, хэн болохоо һананаб, но артист болохоо һананагүйб юм даа. Эмшэн болохо гүш? Мэдэхэгүй. Мүнгэ тоолохо гэжэ. Да, Марина, шимни хэдытимши? Би Мункуева Марина, табадахи классай һурагша. За, тиигээд ямар юумээр һонирходог гээбши? Намда һонирхолтой хуу байдаг. Бүхы юумээр һонирходог гүш? Хатархаш, дуу дуулахаш, шүлэг уншахаш? Да. А, бэрхэ даа. Тиигээд энэ зүжэг соо ямар дүрэ наадаабши? Би Дүү басаган Сацуко гэжэ нэрэтэй наадааб. Тиигээд ямар хүндэ юумэн байгаа гү репетицинүүдтэ? Үгы. Тиигээ сложно история. За, Алдар. Би Цынгуев Алдар, Буряад Уласай үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей-интернадай юһэдэхи «А» ангиин һурагшаб. Энэ зүжэг соо би Сацукын ахай, Сайто гэжэ нэрэтэй наадааб. Алдарнай энэ дүрэ бүтээһэнэйнгээ түлөө эгээ бэрхэ зүжэгшэн гээд ганса Алдарта бэшэгдэһэн диплом шүүһэн. Тиимэ ехэ бэлиг талантайгаар гүйсэдхэһэн дүрэ гээшэ. Сайто гэжэ дүрын түлөө диплом абанхай. Тиигээд театрһаа гадна ямар юумээр һонирходог гээбши? Би һургуулиин «Наран» гэжэ ансамбль соо хабааданаб. Дуу хатарай ансамбль болоно тэрэмнай. Тиимэ. За, тиигээд манай мэдэхээр, та нёдондо Гран-при шанда хүртэһэн байнат, «Алтан баг» мүрысөөнэй. Тиигээд Москва хотоор ябаһанаа хөөрэжэ үгыт. Бидэ ГИТИС ябаабди, тэндэ хараабди зүжэгүүдынь, хэшээлнүүдтэ ябаабди. Хараабди, ямар гэжэ Москвагай актёрнууд байдаг бэ. Танилсаабди, нээлтээбди гэжэ. Москвада үшөө театр Вахтангова экскурсида ябаабди. Ехэ һонирхолтой байгаа. Музейдэ ошообди. Һонирхолтой. Тиигээд эгээ һонин юун байгааб танай һанахада? Намда метронь. Нэгэ нүхэрэмни тойрошоо, унтаад лэ нүгөө станцида ябашоо. Тиигээд ороо ерээ. Хэлээ, ну, тиимэ хүндэ бэшэл даа, гоёт. Ороо ерэшээ. Хайшаа үгы болошооб гэжэ. Хоп, хоргоо ерэшээ. Хэн мэдээ юм бэ гэшөө. Марина, шамда ямар юумэн тон һонин гэжэ байгааб? Санкт-Петербург ошообди нэгэ үдэр. Тэн болоо. Тиигээд зүжэгшэн хараабди, гоё байгаа. Алдар, шамда ямар эгээ һонин юумэн байгааб? Намда эгээ һонин юумэн гэжэ Санкт-Петербург, энэ зүжэг «Сердце человека» ехэ һонирхолтой байгаа. Санкт-Петербург гэжэ ехэ гоё, урданай хото гэжэ найданаб. Ой, һананаб. Тиигээд таанад илалта тухайгаа мэдэхэдээ, ямар мэдэрэлнүүд түрөөб таанадта? Ехээр хүхеэгты, хашхаралдаагты? Хашхаралдаабди. Хашхаралдаабди. Юундэб гэхэдэ, манда хэлээ, абахагүйбди. Тиигээд, ну, тиимэшэгээр хараад, харуулаад лэ һуухаш. Тиигээд хэлэбэ, гран-при, номин юумэ болоод лэ, үгөөд лэ хухиралдаабди. Мүнөө жэл баһа Москва хото ошохоёо бэлдэжэ байнат? Тии, шэнэ жэлэй ерээдүйдэ ошохо ёһотойбди. Тиимэһээ нээрээ 24 ондо нёдондо шүүгээ хадаа хоёртоёо үгэхэгүй юм бэ даа гэжэ. Тии, би хүүгэдтэ хэлэнэб, ехээр бү найдагты гэжэ. Тии, тиимэһээ, тии, жюриин гэшүүд тиигэжэ шиидээ, одоол ёһотойл шагналда хүртөөт гэжэ, ондоогоор болохогүй байгаа гэжэ. Тиимэһээ үнэнөөр иигэжэ шиидэһэндэнь ехэ баярые хүргэхэ байнаб. Тиимэһээ «Үльгэр» театрта ехэ баярые хүргэхэ байнаб, ехэ буянтай, буянтай хэрэг бүтээжэ байнат, хүүгэдые иигэжэ бултыень суглуулха, аймагуудһаа, Ахын аймаг ямар холо гээшэб, нааша ерэжэ зүжэгөө харуулаа, бэшэ ондоо хүүгэдэй яажа наадахыень хуу хараа. Тиигээд бэе бэеэ хараад һурана гээшэбди даа. Тиимэһээ «Үльгэр» театрта ехэ баярые хүргэхэ байнаб, иимэ ехэ хэрэг бүтээжэ байһандань. Хүүгэдүүдтэ нээрээ хүдэлхэдэ нэгэ талаараа хүндэ, тиимэһээшье багша байхада ехэ харюусалгатай. Хүүгэдэй багша байха үшөө бүри ехэ харюусалгатай гэжэ һанаха байнаб. Тиимэһээ энэ 12 хүүгэдни одоол минии хүүгэд болонхойнууд. Тиимэһээ өөрынгөө дали доро эдэнүүдые үшөөл дээшэнь, дээшэнь дэмжэжэ, үшөөл дээшээ ургажа, һайн хүнүүд болохо гэжэ найданаб. Тиимэһээ жэл бүхэн хабаадажа байхабди, иигээд олон хүүгэдэй гээд хабаадахада бэе бэеэ хараад һурана гээшэ даа. Багшануудшье хараад һуранабди. Тиимэһээ Москва, Санкт-Петербург хото ошоходоо ямараар нюдэнүүдынь ялалзааб, ямараар хүхеэб гээд харахадаа, би өөрөө багша хүн хараад ехээр хүхеэб. Тиимэһээ үшөө энэ жэл ошохобди Москва хото. Тиигээд номин театртатнай үхибүүд 1-дэхиһээ 11-дэхи болотор бүхы үхибүүд ябаха аргатай болоно, тиимэ? Тиимэ. Тээ манай Марина эгээн бага зүжэгшэмнай, эгээн залуу зүжэгшэмнай, 11-тэй, 5-дахи ангиин һурагша. Тиигээд 11-дэхи ангиин һурагшадые носохогүй гэжэ хэлээ, юундэб гэхэдэ баһал ном һуралсалдаа ябана. Тиимэһээ эгээ ахамнай Алдар, 9-дэхи ангиин һурагша. Энэ мүрысөөндэ бэлдэхэдээ хэды дахин, неделиин туршада хэды дахин репетицинүүд болодог байгаа гээшэб? Бидэ сентябрь һарада, ну, хэшээлдээ гараа хүүгэдүүднай. Тиимэһээ гээд арга шадалаараа уулзадаг байгаабди. Тиигээд би хөөрэхэдөө, иимэ иимэ табихаа байнабди, тэндэмнай олон хатарнууд, баһа хүдэлхэ ехээр хэрэгтэй гээд, нэгэ гээд модо юумэ эрьюулхэ, яаха гээд, тэрээнээ халта туршадаг байгаабди. Тиимэһээ ноябрь һарадал, эхиндэ, ноябриин эхеэр лэ эхилээбди, хоёр долоон хоногой туршада энэ зүжэгөө бүтээгээбди гэхэдэ буруу бэшэ. Тиимэһээ хүүгэдүүднай бэрхэ, үгэнүүдые түргөөр сээжэлдээ, хаанаһаа гарахаб, орохоб гээд, бултадаа бэрхээр лэ хүдэлөө. Одоо мүнөө жэлэй ондоо һургуулиин хабаадагшад хэр танда ямар байгааб? Минии һанахада, нёдондо ямар хүүгэдүүд байгааб, энэ жэл дүршэл ехэтэй болоо гэжэ хэлэхэ байнаб. Зүжэгүүдни үшөөл гүнзэгы удхатай, хүндэ, хүндэ зүжэгүүд олон болоо гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд ондоо аймагуудһаа бэрхэ хүүгэд, сэбэр буряад хэлэтэй хүүгэд тайзан дээрэ дуугаржа, тогложо байхада, иигээд шагнаад хараад байхада ехэ омогорхолтой байна. Тиимэһээ хүүгэдүүднай баһал гурбуулаа сэбэр буряад хэлэтэй хүүгэд. Тэгэхээр таанад, үхибүүд, театрта ябахадаа тон һонирхолтой юумэниинь ямар юун гээшэб? Багшатай хүдэлхэ, ямар шэнэ зүжэг табихаб, үшөө һонирхолтой байха, харахаш, яахаш, хэн болохош, главный герой болохош али үгы гүш гэжэ. Главный герой болохоёо һанаатай байдаг гүш? Үгы. Намда энэ текст тиин томо, үгы. Тиин томо байгаагүй, харин тиихэдээ түргөөр сээжэлдэдэг гэжэ минии багша һанажа байна, харин тиихэдээ би просто һүнигүй унтадаггүй. Һүнөөрөө сээжэлдэдэг гэжэ гү? Унтангүйгөөр үгэнүүдээ сээжэлдэдэг байна хүн, аха. Тиихэдээ олон тексттэй болоходоо, минии ухаамни, словарный запасни томо байна. Тиихэдээ һайнаар сээжэлдэнэб, түргэнөөр уже. Тиихэдээ опыт абанаб, ухаан абанаб, сэсэн болоноб тиихэдээ. Иигээд намда һонирхолтой байдаг театр соо байха. А тиигээд багшын дүрэнүүдые хубаахада ши гол герой болохо һанаатай гүш? Гараха сцена дээрэ, тайзан дээрэ ганса байха. жаагаар орохо, намда һанагдана, хүндэ байха. Юундэб гэхэдэ, олон текст байха. Харин тиихэдээ түргэнөөр би сээжэлдэнэб. Тиихэдээ намда һанагдана, һайн байха. Тиихэдэ багша таанадта хэр һайнаар хандана гү, танда хараадаг гү? Үгы, хараадаггүй. Манда энеэлдэхэ, манай шутканууд дээрэ энеэлдэхэ. Тиигээд гоё байха. Һайнаар хүдэлдэгбди. Эбтэй эетэйгээр үнгэрнэ гээшэ. Тиимэ. Марина, шамда ямар юумэн тон һонирхолтой бэ театрта ябахадаа? Намда ребятатайгаар, ой, үхибүүдээр наадаг, репетици болохо. Тиигээд, Зүжэгшэн болохо һанаатайш? Ой, зүжэгшэн болохо һананаб. Алдар? Намда Ольга Анатольевна шэнги һайхан зүжэгшэдтэй хүдэлхэ ехэ һонирхолтой. Ольга Анатольевна тон тодоор юумэ харуулдаг, юу хаана хайшаа ошохо, юу сээжэлдэхэ гэжэ манда туһалдаг. За, Алдар, гол дүрэ наадахадаа хүндэ байгаа гү шамда? Ну, Сэта гэжэ ехэ хүндэ хуби заяантай хүбүүн. Тиимэһээ би хүнүүдэй зүрхыень хүдэлгэхэ, наадаха гэжэ ёһотойб һанааб. Ну, би һананаб, болоо. Юундэб гэхэдэ, олон хүн уйлаа. За, тиигээд таанад тайзан дээрэ гарахадаа танда хүл гартанай һалгандаг гү, айдаг гүт тайзанһаа? Үгы. Хоёрдохи раз тиимэ ехээр хүдэлдэггүй. Нэгэдэхи раз һаа одоол хүдэлдэг, иигээд яажа байжа. Үгы, тиимэ ехээр хүдэлдэггүйб. Сцена минии гэр гэжэ. Тайзанһаа айдаг гүш? Үгы. Тиигээд волнуюсь немножко. Үгыел мартаалгүй һаа гэжэ һанадаг лэ юм ааб даа. Оролдодог. Алдар, ши тайзанһаа айдаг? Ну, би тайзанһаа бага сага айдагби. Тиимэһээ хүлни, гарни нэгэ жаа һалгандаг байгаа. Тиигээд, Ольга Анатольевна, танай номин театрайтнай ямар түсэбүүдтэйб та нүгөө жэлдэ? Мүнөө тиигээд хоёрдохи жэлээ хабаадаад, тиигээд мүнөө хабартаа үшөө нэгэ зүжэг табиха һананаб. Тиигээд баһал олон шүлэгтэй, дуутай, хатартай тиимэ нэгэ зүжэг. Хүүгэдүүднай үшөөл олон мэдээжэ буряад арадайнгаа зохёолшодые мэдэдэг, үшөө олон гоё шүлэгүүдые сээжэлдэдэг, шэнэ гоё буряад сэдьхэлтэй дуунуудые дуулажа ябаг гээд тиимэ нэгэ зүжэг табиха һананаб. Тиигээд баһал 26 ондо баһал «Алтан баг» гэжэ мүрысөөндэ хабаадахабди. Хэдышье һаань, үгөөшье һаань, үгышье һаань хабаадахабди. Юундэб гэхэдэ, иимэ мүрысөөндэ хабаадажа үхибүүд ургана ха юм даа. Бэшэ хүүгэдые хараг, үшөөл тайзан дээрэ олон харагшадай урда гаража дүршэлтэй болог гэжэ һананаб. За, тиигээд «Алтан багһаа» гадна үшөө ямар мүрысөөнүүдтэ хабаадаха түсэбтэйбта? Хүхюу буряад гү, али? Тиигээд мүнөө тиигээд энэ орон соогоо гээд, буряад нютаг соогоо гээд диилэжэ, шүүжэ байгаа хадаа, манай Росси гүрэндэ гараа һаа һайн байгаа гэжэ һананабди. Баһал олон хүүгэдэй олон мүрысөөнүүд бии. Тиигээд хажуу талдамнай Монголшье байна. Тиигээд Хитадһаамнай үльгэһэн байна. Хабаадагты. Тэндэтнай ганса тэрэ онлайн гээд хараад гээд шиидэхэбди. Тиигээд тэндэ баһа хабаадажа үзэхэ юм гүбди гэжэ һананабди. Тиигээд лэ хүүгэдүүднай лэ дэлхэй хараг, одоол гүрэнөө хараг гэжэ өөрөө ехэ найданаб, ондоо томо мүрысөөндэ хабаадая гэжэ. Ну, хабаадахабди гэжэ ехэл найданаб. Иигээд лэ сагнай дүүрэхэ тээшэ болобо. Тиигээд айлшадта саашанхидаа ехэ ехэл зүжэгүүдые табижа, ехэл эдэбхитэйгээр бүхы мүрысөөнүүдтэ хабаадахыетнай хүсэнэб. Баярлаа. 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 Хүндэтэ харагшад, иигээд манай саг дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.